Di Minang, Bapak Ibu, sombong tu tabagi tigo. Lai tahu Ibu nama nan tigo tu? Ko nan tahu ambo sajo. Kok ado nan lain dari itu, ya lah. Nan partamo, sombong sanduak dukuang. Kalau kini ndak pakai sanduak dukuang tu, urang lah tanak jo rice cooker. Nyo lah baagaan aianyo. Tapi urang gaek ambo batanak jo tungku tu pakai sanduak dukuang. Dari a sanduak tu, Ustaz? Dari tampuruang nan balicinan tu bampaleh. Tangkainyo a, bilah batuang nan baruyuang tu. Pangabeknyo a, rotan. Lataknyo di ma? Di sisian di dindiang tadi. A nan pariuak nan lah barang ko di bawah. Nan sanduak dukuang ko di ateh. A sombongnyo ka pariuak ko. Padonyo tukang kadang sajo. Nan tukang masakan sia? Nan bapala jo api sia? Pariuak. Ambo rancak dari tampuruang bakilekan, pangabek rotan, tangkai buluah baruyuang. Kaum muslimin, ndak sadar sanduak dukuang ko tigo kali sahari maranang aia angek. Ujuang-ujuangnyo rotan pangabek tadi lapuak. Sayak pacah, tangkai patah. A sinan baru tahu tabuang ka palambahan. Ajan ditiru sombong sanduak dukuang. Nan kaduo, sombong kudo bendi. Kudo bendi ko dari ma asalnyo lu, Pak? Dari kudo pacu. Kudo pacu tu, Pak, kudo pacu tu lari kancang, bulu bakilek. Awak nyo agiah urang minyak saloan, nyo agiah talua saparo masak. Tiok bapacu panjang, manang panjang sajo. Takana di ambo maso ketek, ado kudo namonyo Bintang Mas, itu anak jokinyo di Bukiktinggi, Inyiak Lunak. Inyiak Lunak tu satinggi ko nyo, adek jatuah di pungguang kudo, taruih alah marasai. Ha, tu Inyiak Lunak. Sampai di ma kudo pacu tu, sampai awak lah agak baumua, alah kalah. Nyo samo jo awak, nyo kalau lah agak baumua kudo tu, paruiknyo gadang, badannyo melar. Samo jo awak. Tak talok lari deh. Ah, pindahlah ka kudo bendi. Tapi tanagonyo tatap kuat maelo bendi ko. Ciek panumpang nyo elo, duo panumpang nyo elo, tigo panumpang nyo elo. Kalau di Padang ado rumah makan Tarang Bulan namonyo di Banda Olo, a sinan kusie makan tu. Kusie makan tu nyo pai ka lapau tu, nyo ambiak ampera tu, nyo bawa ka ateh bendi. Ambo paratian taruih lai babaso kusie ko ka kudo. Nah, ado dah, Pak. Hanyo makan surang di ateh bendi tu. A kudo ko yo ndak lo pandai manggeliang, no mangguak panjang tu. Babaso lah kusie ko ka kudo, ba atek, ndak? Do, asam badang do. Kan aniang. Tibo giliran maelo panumpang, talambek lari, dilakak jo cambuik. Capek lari, babuih aia salero. A mato batutuik lo kiri kanan. Ambo tanyo ka kusie tu, "Baa mangko batutuik na mato kudo ko, Pak?" Rupo kusie ko pagarah, "Supayo jan nampak di kudo ko panumpang magiah pitih ka awak," cek. Nyo paolok-olok anselah kudo ko dek kusie. Pak, awak samo laki-laki yo, Pak. Ambo tanyo ka Apak yo. Di rumah tanggo nan jadi kudo ko sia? Nan jadi kusie sia? Nan jadi kudo tu awak laki-laki ko, Pak. Nan mangumpua pitih kusie. Ado se nan ka nyo bali tu, galang, cincin, ampelok rumah, ya kan? Piriang, rice cooker. Ya kan? Baa mangko co itu kusie awak di rumah ko, Pak? Nyo kan dari tulang bengkok diciptakan dek Allah. Ya kan? Tulang bengkok tu bengkoknyo ka dalam. Atau kok nyo baitu se taruih, ha? Jadi, apak-apak, bara nan ka sayangnyo ka bini, di dalam dompet awak sisonyo pitih saketek. Jan diagiahan se ka inyo sado. Kalau lah tibo di inyo, sarik kau baliaknyo. Pak, kudo bendi nan kuaik maelo bendi jo ka panumpang ko, lamo-lamo lamah jo badan, dek lah baransua tu. Ha, cu caliak di ibuk nasib kudo bendi ko. Pi suami ibuk jan ibuk itu ndak? Akama lai, kaki mulai dek kada tu. Iya kan? Anyo anta lah dek kusie tadi ka Padang Manggateh, ndaknyo paliaro lai kudo. Kutiko jadi pacu, jadi kudo pacu, bara nyo dapek panghargaan, bara dapek pitih. Ya kan? Kutiko jadi kudo bendi, tabuek rumah. Ya kan? Ndak talok maelo bendi lai kudo ko dianta ka Padang Manggateh. Ado padusi nan co itu? Ado. Lah pensiun suaminyo dari anggota DPR, nyo usie lai. Iya kan? Iko ayam ang ndak batalua, kudo lai barangkek lah lai. Jadi sombong kudo nan bendi. Nyo bara tadi? Tigo. Nan katigo ko ka diurainyo. Kalau ingin mendapatkan tempat terhormat di sisi Allah nanti di akhirat, jan sombong padiampo. Bahaso Arabnyo saketek se tadinyo, uluwa, menyombongkan diri. Baa mangko tasabuik sombong padiampo tu, Ustaz? Caliak dek Apak Ibu. Barana pupuak nan paliang baiak dipakai, supayo jan tibo hama wereng kito racun. Sakali-sakali dicampua pupuak kimia tu jo pupuak kandang, cirik jawi. Sudah tu dilapuakan dadak, kito bali di eler, dilapuakan dadak tu. Dicampua jo tanah itam. Ya kan? Diserakan ka padi, ka baparuik tu. Tapi tatap kutiko lah babuah, pasti ado jo nan ampo. Padi satangkai ndak boneh sado. Nan padi ampo ko, ibu-ibu, apak-apak, lah jaleh isi ndak ado, tapi nyo ndak amuah tunduak doh. Ndak amuah. Tatap nyo mambanggakan diri, baitu nyo kateh. Ambo tinggi samampai gagah. Iya kan? Caliak padi barisi, batambah boneh isinyo, tambah baitu. Iya kan? Anyo caci dek padi ampo tu. Waang pendek bungkuak je. Bialah kami bungkuak gendawan. Itu ciptaan Allah. Sabananyo nan manuruik inyo bungkuak ka bawah tu, dek isinyo mambawo. Jadi padi baisi tu ndak mambanggakan dirinyo doh, Pak. Nyo tambah tunduak ka bawah. Kenapa? Kalau tibo di manusia, sekarang dia menari di atas punggung bumi, pada satu saat dengan takdir Allah, dia akan masuk ke dalam perut bumi. Banyak urang ndak sadar itu, Pak. Nan keceknyo nyo ka manari sajo di ateh pungguang bumi ko. Nan ka lamak di inyo se nyo buek, nan katuju di inyo se nyo karajoan. Ndak takana larangan Allah. Sadang Nabi Adam, Pak, takana jo dinyo larangan Allah, walaupun ka kalua jo di sarugo. Nabi Adam tu mancaliak bininyo manangih, kan batanyo, "Baa manangih, Diak?" "Lah tamakan di ambo buah tu, Da. Lah badarah ambo." Lai sampai ati Uda rasonyo, ambo masuak ka turun ka bumi lai, Uda tingga di sarugo. Adek ibo mancaliak urang rumah manangih ko, ya kan? Anyo lulua lo lah buah. Tapi baru sakarek masuak muncuang sabateh kunyah jo kenyo, sakadar gumam ka gumam takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Atau mangko kami laki-laki ko bajakun, Bu. Takana dek Nabi Adam nyo malangga parentah Allah, diluahan ndak muah lai. Dilulua paruik manulak. Jadi ibu hati-hati jo suami yo, nyo bajakun. Ba urang laki-laki bajakun ko. Asa mancaliak induak-induak rancak, turun naiak jakunnyo. Tapi itu kutikonyo, nah. Tapi ibu-ibu jan khawatir, pandai-pandai se marawatnyo. Kalau pandai marawat laki-laki ko, Bu, ndak nyo ndak barana beda jo baruak Piaman ko. Tamasuak ambo, ndak apak-apak sajo doh. Baruak Piaman tu, Pak, bara tinggi karambia Piaman. Cubo caliak deh, Pak. Bara tinggi karambia tu. Tapi nyo panjek sajo. Karano induak samang nan punyo baruak tu santiang. Ya? Nyo uruik jo minyak, kalau kini ado minyak GPU mah. Harum bau sarai, ajo itu nyo uruik baruak. Nyo agiah talua saparo masak, nyo agiah susu. Jo karambia-karambia mudo nyo piuah di baruak tu. Manga karambia masak. Ah, jadi kami laki-laki ko ndak barana beda jo itu. Ah, pandai-pandai se ibu mamaliaro di rumah. Walaupun nyo bajakun, naniang jakunnyo tu.